Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Paing wuku Prangbakat, tanggal 24 Juli, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pucak pujawali Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan Pejeng Gianyar, kamargiang nemonin rahina Umanis wuku Prangbakat. Puncak pujawali karauhin panyatusan semeton para gotra sentana Dalem Tarukan sajebag Bali. Dudonan pujawali Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan sampun kakawitan daweg 12 Juline lintang antuk nglaksanayang mapakeling ring Ida Betara Kawitan pacang piodalan. Kalanturang antuk macaru eka sata, melaspas taring, nuasin karya panca kerta, raris nadunang Ida Betara Dalem Kawitan Betara Putra, ngias, nyuciang pralingga, lan melasti ring Pura Taman miwah murwa daksina. Bendesa Pura Bambang Nyoman Oka ngwedarang, puncak piodalan kadulurin antuk ngamargiang mendak panggung, artosnyane mendak Ida Sang Hyang Catur Lokapala miwah Baruna mangda ngaksi piodalan. Raris kalanturang antuk ngaturang piodalan, nganggen sarana mabangkit sane kapuput olih sulinggih Ida Pedanda Giri Kemenuh miwah Ida Pandita Bujangga Dalem Putra Kebon Griya Luhur Kebon Pas Dalem Gianyar. Daweg galah semeng, puncak pujawali sampun karauhin panyatusan semeton sajebag Bali antuk ngaturang bakti sane kadulurin ring Pura Taman, Pura Dasar Andepana, sadurung mamargi nuju jeroan Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Puncak pujawali taler kasolahang sesolahan pingit wreksa wangsa, sane nyeritayang patemon Ida Betara Dalem Tarukan sareng Ida Betara Putra, wenten sane karauhan ritatkala pamargi inucap. Panyedeban pujawali pacang kamargiang ring tanggal 26 Juli. Para semeton para gotra sentana Dalem Tarukan sajebag Bali, kaptiang sida pedek tangkil ngaturang sembah bakti, nunas kaslametan tur maning karahayuan. Moga warih Ida Betara Dalem Tarukan pada eling duaning niki linggih Ida Betara Kawitan. Punika taler mangda eling taler linggih Ida wenten ring Pulasari. Nah, nika mawinan tiang mengharapkan mangda semeton sami ring Bali mangda eling ring pura niki, kekalih pura ring Pulasari. Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan kaempon olih kirang langkung 2.000 semeton para gotra sentana Dalem Tarukan, rauh saking pepitu kecamatan ring Gianyar. Bendesa Pura madue amongan ring sajeroning samian edan upacara. Yana Bali TV. Pamiarsa, kawentenan sanggar seni pinaka cihna ngadegnyane parikrama seni ring Bali. Saking sanggar-sanggar seni punika, taler akeh medalang seniman muda sane berkualitas, sane pinaka pangraksa seni budaya Bali ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin. Wenten kirang langkung panyiuan sanggar sane wenten ring Bali, minakadi sane ngicenin aja-ajahan igal-igalan, tetabuh, gegendingan, teater miwah lukis. Saking ketahipun, wenten sane aktif nglaksanayang prakanti anggen genah nyolahang para angga seni sanggar. Puniki kabuatang, mangdane para yowana sane ngamiletin sanggar, pet prade sampun madue kabisan, mangdane kecen selah tur galah antuk masolah, sakadi acara pamerintahan, acara seremonial, tur maning pesta kesenian Bali. Mapaiketan sareng parindikan punika, kawentenan sanggar sajeroning nglaksanayang tetujonnyane, taler pisanan maupaya nglaksanayang tuntunan miwah panureksa, majeng pamargi sane sampun kawigunayang. Sanggar seni taler mabuat pisan pinaka pangupaya sajeroning ngardi para yowana sane madue panguruhan intelektual miwah emosional. Mawit saking irika, akeh wenten seniman sane prasida ngawinang Pulo Bali kasup ring dura negara. Juliana, Bali TV. Indik inventarisasi lontar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan wraspati kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, pelestarian lontar malarapan inventarisasi lontar kabuatang pisan ri tepengan mangkin. Ring tengahing alikan jaman, lontar sampun nyansan katilarin. Pangupaya inucap wantah pangupaya nyelametang naskah kuno duén tetamian leluhur Bali. Antuk daging panguruhan sané kantun sida katelebang becik ring galahé mangkin. Ring tengahing sayan reretnyané kawagedan krama antuk ngwacén lontar, nénten anut adung sareng kahanan rasa oneng parajanané antuk nelebin malajah lontar sané sayan ageng, tios nglimbakang panguruhan sané madaging ring cakep lontar, kaaptiang taler mangda krama sida nrima panguruhan tur panglimbakang teknologi saha sané kabaos artificial intelligence. Makuéhnyané panguruhan indik budaya Bali, sané marupa lontar sakadi usada, babad, tatwa, tutur, wariga miwah sané lianan patut kalestariang becik. Tios pinaka tetamian leluhur nguni, ring makudang-kudang cakep lontar inucap taler madaging tetuek anggén sesuluh urip, nampénin panglimbak jagat. Pamekas ring Bali, sampun akéh pangurati wiadin krama sané mlajahin lontar, pangupaya nyelametang naskah kuno duén tetamian leluhur Bali, silih tunggilnyané nglintangin inventarisasi manuskrip kuno marupa lontar. Wusan inventarisasi lontar, rawi mangkin sampun wénten sané nglaksanayang digitalisasi lontar. Juliana, Bali TV. Indik kaluihan bunga kering. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, dried flowers utawi bunga kering kantun dados tren dekorasi populer ring warsa pungkuran. Bunga kering inucap ngicénin kaluihan sané awet tur dados pangentos bunga asli sané seger. Dried flowers, bunga kering, malakar saking akéh soroh bunga seger, don miwah biji-bijian utawi serat taneman sané kering alami, kanan inucap majanten, nadosang bunga kering awet, ramah lingkungan, tur nénten muatang mretenin sané khusus. Duaning asapunika, ring sajeroning ngemit kaluihannyané, bunga kering mangda kagenahang ring genah sané kering nénten lembab. Lianan punika, bunga inucap sida kakeringang antuk ngajemuh ring betén ai utawi kakeniang angin kémanten. Bunga kering katanyané kaanggén ring makudang-kudang dekorasi, sakadi karangan bunga, hiasan dingding, jepit bok, utawi aksesoris sané lianan. Bunga kering taler becik anggén dekorasi rumah utawi acara-acara khusus, sakadi dekorasi acara pawiwahan, pakéling wanti warsa miwah sané lianan. Dewi Suarini miwah Devi, Bali TV. Indik akidik yowana kadaut dados petani. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jaga Baliné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Dia percaya diri kalau senyumnya, ya, ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa mengikuti, bagaimana dia melakukan Semangat mengkuli. Kota Paris, entot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, yowanané ring galah pungkuran, katarkaryang nénten malih kadaut antuk nglimbakang baga pertanian. Pikobet inucap katarkayang sangkaning nénten jantennyané pikolihan swagina dados petani. Nénten jantennyané pikolihan, dados silih tunggil pamidabdab akidiknyané yowana sané kadaut nglimbakang baga pertanian, sayang sareng swagina tiosan, sakadi baga pariwisata, majanten pikolihannyané dahat ageng. Tios punika, pertanian dados panyongkong pariwisata Bali, nanging sampun nyansan katilarin olih yowanané. Manut Duta Petani Milenial Kementerian Pertanian RI, Kadek Surya Prasetya Wiguna, pemerintah mangdané setata mainovasi, turmané ngelola pertanian antuk kreatif. Napi sané katandur mangdané sida ngasilang jinah, sakadi nglimbakang budidaya kakao sané sida kaolah dados coklat, pedes miwah tomat dados sambel, buah-buahan dados lé, miwah sané lianan. Kahanan puniki kabuatang antuk nglimbakang komoditas dados produk kreatif. Ring sajeroning manggih kahanan inucap, pemerintah patut nyokong saha ngicénin pangweruhan majeng krama pamekasnyané yowanané, mangdané nénten bertani konvensional, nanging sida ngembasang produk sané madué nilai ekonomis. Tios punika, akidiknyané krama sané nuénang lahan pertanian olih petani Bali, mawatesnyané lahan patut kakelola becik mangdané sida ngembasang produksi pinih becik, turmaning tata kelola pertanian sané ngwigunayang teknologi. Jadi, bagaimana suatu coklat atau kakao itu kemudian berubah menjadi coklat yang memiliki nilai yang sangat tinggi. Nah, ini yang perlu kita dorong, bagaimana pemerintah memfasilitasi anak-anak muda untuk memiliki rumah-rumah produksi, sehingga mereka tidak hanya bicara soal bagaimana bertani di hulu, katakanlah petani padi, mereka hanya bertani di sawah, tidak seperti itu. Tapi bagaimana kemudian mereka bisa punya penyosohan yang bagus, kemudian dari hasil produksi mereka sendiri mereka bisa menghasilkan produk, kemudian dijual dengan harga yang baik. Nah, pada prinsipnya ini hanya soal bagaimana anak-anak muda sekarang kita dorong mendapatkan penghasilan yang tinggi dari sisi pertanian. Ya, satu-satunya cara adalah bagaimana memberikan add value, dan yang kedua adalah bagaimana di lahan mereka itu produksinya juga bagus. Lianan punika, prabea bertani taler mangdané katees, silih tunggilnyané malarapan antuk bertani organik, saha ngwigunayang bahan alam, antuk ngaryanin pupuk wiadin pestisida, mawinan pupuk dados prabea pinih ageng petaniné. Riasa Bali TV. Pamirsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.